Жасымда ғылым бар деп ескермедім. Пайдасын көре тұра тексермедім. Ер жеткен соң түспеді осыма қолымды. Мезгілімнен кеш сермедім. Бұл махрым қалғаныма кім жазалы қолымды. Дөп сүрмесем өстірмедім. Адамның бір қызығы бала деген баланы оқытуды жек көрмедім. Баламды медресеге біл деп бердім. Қызмет қылсын шейналсын деп бермедім. Өзімде басқа шауып төспірледім. Қазаққа қара сөзден дес бермедім. Еңбегімді білерлік еш адам жоқ. Түбінде тыныш жүргенді теріс көрмедім.